Ndongc dangh da'yie, kaeqv aac, kaeqv mbuo daaih tengx buov daaih naaiv. Tengx buov daaih wuov, yie buov liuz dangh ninh ziec daaih zorqv daaih yie ga'ndiev buov dangh siang tong nor. Aengx meih yie buov jienv dangh ninh ziec daaih meih tor cuotv ga'ndiev, meih bangc ga'ndiev buov duqv nyei. Mv ziex. Zorqv wuov dauh buov wuov gu'nyuoz daaih lorqc. Tor cuotv buov ga'ndiev ndau nor, tor daaih an jienv wuov. Naaiv, an naaiv oc, an naaiv oc, an naaiv oc, daaih oc, an naaiv oc, an naaiv. Banv bieqc naaic nziex daaih. Zeiz camv nyei dangh siang tong nzengc. ช่วยแขทำพิธี ทำบุญให้แข mienh zoux duqv yaac gong-zoh, nyaanh gaax bienx nzienh dangh saaiv seng gaax yaac ganh zingh hungh ziouc waac zingh zengx ndongc haaix mienh ziouc waac zingh nyaanh, heix linh ziouc waac nziex ziouc zoux, hlaax duqv yietc baeqv yietc ganh, i baeqv yietc ganh, nzunc maaih yietc ganh zeiz bun zeiz jaiv yietc bun, i bun zeiz bun zeiz cing jienv baav zingh gorqv, i bun zeiz jienv baav zingh nyaanh, ganh zingh ndaangc nor, yietc ganh daaih maaih yietc ganh weic ndaangc nzuonx naaic nzuonx mi'aqv.